Kopisanangan sodopon miampai ko doho id KJRI Kabar Dusun do baino ko-1 tulan ko-5 toun 2022. Aiso pogobian kumaa tinimungan i mumbal mangaso poginungan tulun Sabah, tu poginungan i noporomut mantad di talaid nopo nga guas tagayo kotoronongon tulun ngai. Katanud Sabah koburu kopio om paganakan Malaysia. Minamason i boyoon Menteri Datuk Seri Panglima Hajiji Noor, pinopohimagon kopotimpuunan karamayan Kaamatan Nayatan Pogun 2022 id longkod Tinunturu Keningau. Tumanud disio, toririmo nogi ot perintah GRSBN dot popoburu mogisusuai kosusukupan koburuon, lolobi no id bogian pomutanaman i koontok kopio tulu panandakan karamayan Kaamatan do toun diti, Kaamatan Monunduan do Winorun. Minamason kopogulu minaganu kosiwatan i kumoduo boyoon menteri, isio po nogi Menteri Pomutanaman om Ponginsadaan Datuk Seri Panglima Doktor Jeffrey Kitingan dot pinopolombus pamagatangan kumaa perintah pogun om pisompuruan mantad kopoobian tagayo montok popogirot bogian pomutanaman id Sabah om koponguhup do tulun mororobuat dot monginggaan balanja koposion. Posorohon o tulun ginumuan i kipoposarahan do muli kampung montok manandak karamayan, moi toririmo kopogulu kotingligan id alun-alun suai ko mogintong do toririmo osonong o asasakayan. Apatut nogi papatahak ruputan kumaa tinimungan pulis montok papasanang pogintangan id koiyonon tionon om kapagalai kaantakan o soruong walai. Ino nopo nga wokon kapasarahan dit molohingon pulis watas Sandakan ACP Abdul Fuad Abdul Malik dit kopongo pinopotimpuun Op Selamat 18 Nayatan Watas Sandakan. Kempen Op Selamat ini dijalankan adalah untuk menurunkan kadar kemalangan maut atau kemalangan biasa dan juga dalam masa yang sama untuk melancarkan perjalanan. Sebagaimana yang kita tahu, di musim perayaan ni begitu bertambah di jalan raya. Pinotimpuun nogi Op Selamat 18 id Kinabatangan id wayaan Sandakan Kinabatangan Lahad Datu, moi tumilombus mimoyo kooturan ngai i haro mantad ot momomoguno montok kotingoligan do toinsanan momomoguno talun-alun. Mogigion id Pulau Bangi Kudat baino diti milo nodi papanau kaparagatan miampai tosonong, soira nopongo kopio Dewan Poingukab Pulau Bangi id watas dilo. Ababayan kapatahakan replika kunsi pinohimagon dit jurutera kotinanan koboruon kawalayan om kakadayan LPPB Sabah Sulaiman Liman, kumaa dit moguhup topisor watas tokoro Bangi Asdi Muhammad Faizal Hussein, sinasi di moguhup Menteri Sains, Teknologi om Inovasi Datuk Seri Doktor Rudi Awah. Rinubad seiran nopo nga ababayan noboros di Datuk Seri Doktor Rudi, isio po nogi adun Pitas dot mogigion id Pulau Banggi milo momoguno kopio tososonong kosusukupan dewan dilo, bagal sport om ababayan karamayan. Pada saya, ia satu kemudahan untuk masyarakat Banggi. Apabila mereka mengadakan aktiviti, sudah pasti bahawa kemudahan dewan ini amat-amat diperlukan oleh pentadbiran daerah Banggi dan juga masyarakat Banggi. Untuk makluman, di daerah kecil Banggi ini sebenarnya dewan kita tidak pernah ada, dan ini merupakan dewan satu-satunya orang bilang yang diberikan kepada kita lah. Jadi kita akan gunakan dan manfaatkan dewan ini sepenuhnya. Pinotimpuun pamansayan projek dilo di tulan ko-1 toun 2019 om nopongo kopio di tulan ko-4 toun 2020 miampai balanja 950,000 ringgit. Korikatan tulan Ramadan om Syawal i ramayon do tulun Islam, adadi impohon papagirot sunduan pisaan tulun ngai mogisusuai tinaru, ugama om koubasanan id pogun diti katanud dot karalano paganakan Malaysia. Lumansan i Puru Dewan Kaundangan Pogun Adun Telupid Johnny Bon J Kurum kumaa mogigion mogisusuai tinaru id koiyonon Telupid, moi monimbar nogi pogunsuban perintah popogirot karalano paganakan Malaysia montok popogirot kogos pogiunungan. Dan inilah yang kita terapkan kepada masyarakat kita. Selaku wakil rakyat terus memberi teladan supaya menyamaikan bibit-bibit kebersamaan hidup keluarga Malaysia dalam daerah dan Dun Telupid ini yang terdiri daripada pelbagai kaum. Rinuba isio do RTM kopihondot ababayan mogonsok bubur lambuk Ramadan Dewan Pengindopuan Muslim Sabah DPMS id Telupid. Damot ilo monongkotoluod i ponirikohon DPMS Abdul Bari Habib tu nakaanu pinapanau ababayan dilo i pogulu diti nokotingkod tu mantad no kinotongkopon COVID-19. Terima kasih kepada kerajaan, kerajaan memberikan ruang untuk berkomunikasi dengan rakyat-rakyat. Kita ada kelonggaran SOP. Kerana itu kita telah membuat beberapa anjuran daripada Dewan Perniagaan Muslim Sabah. Kopihondot Ramadan toun diti pinopotikid ot DPMS dot somok 3,000 linapatan bubur lambuk kumaa mogigion po sorili Kota Kinabalu, Sandakan om Telupid. Posorohon o tulun ngai' id pogun diti do tumilombus popogulu kolidasan om toririmo morou-sorou di COVID-19, sundung pia ogumu' kolohon kotoran karaja pointantu SOP i pinatahak. Noboros dit molohingon bogian Parti Pribumi Bersatu Malaysia Kalabakan Karim Wahid, sundung pia nonuan no koluahon nga' okon ko' komoyon dot au' noddi tagal o tulun ngai' papanau panamangan sondiri' montok moningolig paganakan sondiri' om mogigion. Walaupun kita tidak diwajibkan untuk menggunakan pelitup muka dan juga menggunakan, apa ni, MySejahtera dan sebagainya, namun rakyat, warga, khususnya di kawasan Kalabakan ini dinasihatkan supaya sentiasa ataupun digalakkan terus menggunakan pelitup muka kerana ini untuk menjamin keselamatan dan juga kesihatan diri sendiri, keluarga dan juga masyarakat di sekeliling kita. Noboros disio dot ingkaa kumaa'd RTM id ababayan mogukab puasa om kapatahakan toluod kumaa tinimungan asnaf om tanganak aiso molohing, naanjur dot komponi Benta Wawasan id Masjid Hidayatul Iman, Kampung Merotai Besar, Tawau. Lumansan isio kuhupan i pinatahak dilo kaanu monguhup monginggaan timbagat diolo papanau ibadah puasa om mamaramai tadau raya Aidilfitri tabantalan. Pokiono no dot Kounsel Monorina ngai' Bas Ekspres Sabah Sebok ot monorina bas kotombulian id pogun diti, lolobi no i haro bas ekspres dot mokianu lisin kasagaan papanau kotorinaan, damot kumaa kotinanan pelisinan sasakayan pidagangan LPKP Sabah. Nung pasagaon milo papanau kotorinaan ot mononorina bas kotombulian dilo id terminal bas ekspres Inanam, miampai tosisikap moi korikot i susumakai ngai' id kampung diolo pogulu Aidilfitri. Minoboros kumaa'd RTM noboros dit Presiden Sebok Datuk Donald Hanapi, ino nopo nga' montok papasakai ginumu susumakai i ogumu, lolobi no poompus karamayan Aidilfitri. Tambang musim berat ni kita naik 10% sahaja. Sebelum ini kita tidak ada kenaikan, tetapi saya telah memohon kepada LPKP untuk menampung kos yang begitu meningkat. Jadi kita minta supaya tambang ini dinaikkan sebanyak 10%. Jadi alhamdulillah pihak LPKP Sabah telah bersetuju untuk menaikkan tambang. Jadi perbezaan tambang ni sebenarnya tidak juga membebankan rakyat. Ontok diti ginumu bas i haro mantad au kaanu poporumpos ginumu susumakai i korikot somok 3,000 susumakai do sangadau, gisom nadadi tadon tiket bas ekspres kumaa tisan kosilahon Sabah dot nai pinapadagang mantad dit minggu nakatalib. 20 tadau montok mamamaramai Aidilfitri kosiwatan i haro do tadau baino, noruhangan po kagu koundarangan, ginuno kopio tulun dot moi pomomoli montok koposodiaan kolimpupuson mimbobontol tadau karamayan. Kowoyo dilo nakapadadi kadai pongidopuanan dot ririkoton om tadon nogi kososokon id talun-alun. Wokon koiyonon i asaru rikoton kopio mogigion po sorili Kota Kinabalu nopo nga Wisma Muis, i nintutunan tomod sabaagi longkod padagangan tindalam om rasuk raya. Kapanahak nogi ino koimayaan kumaa mongingindapu tu ogumu asil it aanu. Di sini kami hari-hari terakhir, 3 hari last ni sangat-sangat ramai. Sesak. Macam tak boleh jalan setiap hari. Start kemarin sama hari ni. Sangat ramai, alhamdulillah. Kebanyakan dorang ambil macam baju Melayu, baju kurung, set lah sekali dengan tudung. Anak-anak ramai kan, jadi banyak. Alhamdulillah, jualan hari ni walaupun dah 1 Mei masih ada lagi pengunjung, tapi sayang biskut raya kami semua dah habis. Bukan saja booth kami, semua booth pun jualan kami habis. Sepatutnya esok ada lagi jualan, tapi disebabkan biskut raya dah habis, jadi kami terpaksa tutup awal. Alhamdulillah. Montok dit momomoli nopo nga kosiwatan i haro dilo apatut gunoon kopio tososonong, lolobi po kagu ontok diti nopo nga panandakan Aidilfitri i osindak, pegalon dit 2 toun nakatalib. Ini kami sedang cari, apa ini, cari baju untuk mamak saya lah, sama untuk kami juga. Sambil-sambil, anu lah, pusing-pusing cari biskut yang boleh beli. Best dia yang last minute ini terasa kemeriahan dia. Macam ramai, apa ini, ramai yang kita jumpa di sini. Dan ada juga bagi offer-offer lah yang boleh kita beli murah-murah begitu. Hari ini saya cari apa-apa yang belum sempat belilah, sebab beberapa hari ini memang sangat sibuk dengan kerja. Kebetulan saya memang kerja di sini juga, Jahin sini. Jadi memang kami banyak aktiviti luar lah. Jadi hari ini baru ada kesempatan sebelum balik kampung untuk cari keperluan-keperluan lah di sini. Dalam last-last minute ni ada agak sesak sikit lah dalam keadaan di KK ni kan. Syukur alhamdulillah, barang masih banyak juga, masih boleh dapat lah. Poingkuro po nga' apatut nogi' toririmo morou-sorou papalabus balanja' om tumanud dot kousinan sondiri'. Ingkaa no kabar Dusun do baino, pounsikou mantad doho' i Diki Jiri. Norikot nodi.